the object. So in our body too, as we are made up of all these fundamental elements like Prithvi, that is the elements of earth, whenever we encounter roughness or softness or hardness, these are the characteristics of Prithvi Dhatu. As for Vayu Dhatu, the same, that is the wind element. Whenever there is motion, stiffness, tension, these are the characteristics of wind element. Whenever we are aware of hot or warmth, these are the characteristics of Tejo Dhatu or fire element. So these nature from our mind as well from our body, if we note it, we will be knowing like as we are knowing on the different types of taste. So this is called as Charasa, that is your own taste, or you have tasted with your own experience. So to come to know the taste of the food too, although we put the food in our mouth, but we swallow it swallow it as soon as we put the food inside our mouth, then we don't know anything about the taste. Or if we chewed only for 1 or 2 moments, then we will come to know the taste for 1 or 2 moments. Even for that point too, Sayadaw says that only if we are able to direct our mind while we are chewing, then we will know the taste for 1 or 2 moments. But if we try to digest it with that chewing and note it carefully on these tastes, then to each and every moment we will come to understand. So in that way too, as we are noting in the nature of our body and mind, if we are noting as if we are digesting to come to know the taste nature, then we will come to see the distinctive nature of the Dhamma. So that is the direct knowledge or the true knowledge you are attaining. ကိုယ်တည်းကတော့အမျိုးအစားအားဖြင့်ပေါ်တာကတော့၄မျိုးပဲတိဋ္ဌာနိယဆို၄မျိုးပဲကာယရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာဟုတ်ဒါတစ်မျိုးဝေဒနာခံစားမှုအမျိုးမျိုးစိတ်စိတ်ကုသစကြခြင်းအမျိုးမျိုးတတ်ခြင်းစိတ်နဲ့တတ်ခြင်းစိတ်ကိုဒီစိတ်ကုသစကြခြင်းအမျိုးမျိုးဓမ္မအထွေထွေခြားတဘာဝတွေပေါ့မြင်လိုက်ကြားလိုက်နားလိုက်စားလိုက်သိလိုက်ဒီလေးမျိုးပဲအဲဒီလေးမျိုးတွေကဘာပဲပေါ်သည်ဖြစ်စေပေါ့ပေါ်လာတဲ့အာယုံသမထတရှိပါမယ်အနုပဿနာလို့ပြထားပါတယ်စာထဲမှာအနုဆိုတာကထက်ခတ်တလဲလဲပဿနာချိန်သားကတရားဆက်ပြီးတော့ကြည့်ရမယ်ထက်ခတ်တလဲလဲချိန်သားကတရားဆက်ပြီးတော့ကြည့်ရမယ်တဲ့ဒါလိုဆိုထားပါတယ်ကိုယ်မူရပေါ်ရင်ထက်ခတ်တလဲလဲချိန်သားကတရားဆက်ပြီးတော့ကြည့်ခံစားမှုရဏပေါ်လို့ရှိချိန်သားကတရားဆက်ပြီးတော့ကြည့်ထက်ခတ်တလဲလဲဆိုဒီချိန်နဲ့မလုံတော့ဘူးပေါ့နော်စိတ်ကူးစဉ်းစားကြံစည်ပေါ်လို့ရှိရင်ထက်ခတ်တလဲလဲမြင်မှုကြမှုအစရှိတဲ့သဘာဝတွေပေါ်လာလို့ရှိရင်ထက်ခတ်တလဲလဲဒါကြည့်ရတယ်အဲ့ဒါထက်ခတ်တလဲလဲချိန်သားကတရားဆက်ပြီးတော့ရှုပါမှမြင်တာပါသဘာဝကိုသမန်ငါချံကကြည့်ုံနဲ့တော့တစ်ချိန်လောက်နဲ့ပြက်ကလေးဆိုသတိလောက်မှတ်ရုံနဲ့ရတော့မလုံတော့ဘူး To have the direct awareness in accordance with our Satipatthana Dhamma practice, we need to observe to the 4 foundations of meditation field. As one foundation is, we need to observe to the physical part or Kayanupassana. And second is, whatever kind of feelings occurred in you, whether it is pleasant or unpleasant or whatsoever, you have to observe it, and that is the Vedananupassana. And the third is the Seta, or we have to note on the mind or consciousness, whether this is pure or impure or immoral. As such, we have to note.
And the fourth is the Dhamma. Dhamma means all the mental objects from our sense of seeing, hearing, smell, etc. Then whatever the object occurs in you, then you have to note to the present moment from these four foundations of meditation fields. That's why this is stressed as anupassana. Anupassana, anu means this is repeatedly, time and again or repeatedly. Passana is you focus it and note it closely and firmly. So that's why whenever we note as an object when it occurred in your body or physical part, note it precisely and attentively. Whatever the feelings occurred in you, whether it is pleasant or unpleasant, note it precisely. Whatever the mind nature occurred in you, whether it is pure or impure, note it precisely. As an mental object of seeing, hearing, etc., whenever they occur to the present moment, you note it precisely. So to this noting, Sayadaw reminds us that we must note it with the right aim, and with that mental force, note it closely and deeply. If it is a superficial noting, it is not sufficient enough to see the truth. Nupassana sara thatha jiya me sara di de ma swan ari po ni Satipatthana ma pya tha da do 3 မျိုးပဲပြထားပါတယ်အာတာပိအာတာပဆိုတာတစ်မျိုးနဲ့စတိပါဆိုတာတစ်မျိုးသမဉာဏဆိုတာတစ်မျိုး 3 မျိုးပဲပြထားပါတယ်အနုပဿနာဆိုတာအာတာပဆိုတာအပူတပြင်းအာထုံမှုအပူတပြင်းဆိုတာပေါ်တိုင်းအာယုံကိုဒီအစ်ဆက်ဆက်ကြီးရော့ရဲရဲကြီးပေါ့လေလုံနေလို့မရပါဘူးအပူတပြင်းနိုးကြရမယ်တက်ကြောက်ရမယ်ဖြတ်လိုက်ရမယ်ဒီဟာပူနေလေးဖြစ်နေရမယ်ဒီမှာဟုတ်ပါမယ်စစ်စစ်ရုပ်ရည်ရည်ရုံဖြစ်เสียဥဒါဆိုတော့လေပေါ်လာတဲ့အာရုံနဲ့ရှိမှတ်တဲ့စိတ်ကျူခွင်းအာရုံရှိမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်သွားအောင်ပေါ့လေအားတက်တရောရှိရတယ်ဟုတ်ပါပဲတော့အားလည်းပြရမယ်အာရုံရောက်သွားဟုတ်ပါပဲအဲ့ဒါကိုအတ္တပခေါ်ပါတယ်တော့သို့တော့ဥပဒနာလည်းဇန်သဘောဖြစ်တာမို့လို့စာထဲမှာတည့်ရမှာပါပြီပဲလို့ဇန်သဘောလေးလည်းပါရမယ်ဇန်သဘောဆိုတာကဥတ္တကခေါ်တယ်ဥတ္တကဆိုတာရွယ်စုအားပေါ့ရွယ်စုစုဆိုတာစုစုစိုက်စိုက်ရှိတာကိုဇန်ခေါ်ပါတယ်ဒီမှာရွယ်ဆိုတာကဥတ္တကိုပြောပါတယ်ရွယ်ဟောအာယုန်နဲ့ရှိမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့တက်အောင်ပေါ့ရွယ်စုတဲ့ဆိုဇန်သဘောလေးလည်းပါရမယ်ဇန်မပါဘဲနဲ့အလုံးမပြတ်ပါဘူးဇန်လည်းပါပါတယ်အဲ့တော့ရွယ်စုထားတဲ့သွန်အားတစ်ခုဒါအချိန်နဲ့လို့ပါပေါ်တိုင်းအာယုံမှာရွယ်စုပါဒါအနုပဿနာထဲမှာသူကပါဝင်နေပါတယ်ပြီးတော့ပေါ်တိုင်းအာယုံစီရှိမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်သွားအောင်တွန်းအားအဘုဒ္ဓပြင်းတွန်းအားဒါလည်းပဲထက်ခတ်တကဖြစ်ရမယ်သူကတော့အဲ့ဒါအနုပဿနာထဲမှာသူကပါဝင်နေပါတယ်ပြီးတော့ရွယ်စုပြီးတော့အားစိုက်ပြီးတော့ရှိမှတ်လိုက်တဲ့အခါမှာအာယုံနဲ့မှစိတ်နဲ့ထိတိမိမိဖြစ်ပြီးတော့မိသွားတာတိတော့ဒီအာယုံနဲ့မိသွားတာတတိလည်းဖြစ်သွားတာပါတတိမှာဆိုတာတတိလည်းရှိသွားတယ်တတိလည်းဖြစ်သွားတယ်ဆွေးမဲစွာရှုမိသွားတယ်ဆွေးမဲစွာရှုမိသွားတော့စာထဲမှာမပါဘူးပဲလို့အထကထာကတတိယူလို့ရှိရင်စူးစိုက်တည်ကြည်မှုသမာဓိလည်းယူပါတဲ့စိတ်ကလေးကဒီမှာငြိမ်ပြီးတော့ကြာသွားတာအဲ့ဒါသမထခေါ်တယ်သမာဓိလို့လည်းခေါ်ပါတယ်သမထလည်းပါသွားတယ်အဲ့ဒါလည်းအနုပဿနာလည်းပါပါတယ်နောက်စိတ်ပါမြားလို့အားပြည့်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဖောင်းတာပါလဲဆိုတာပေါ့သိလာတာတောင်းတာတင်းတာရော့တာဒါလေးသိလာတာကျမ်းစာသိလာတာတော့အဲ့ဒါသမဉာဏအရာပညာဖြစ်သွားတာပဲဒီမှာအဲ့တော့အဲ့ဒီတွန်းအားကိုပဲဒီနေရာဌာနမှာအနုပဿနာလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီမှာIn the word anew or repeatedly, within that word there are strength. This strength is shown in the literature as
Atapi Satima Samajano. Atapi means this is you have to rush in a hot manner. That is, it shouldn't be cold from your mind. It shouldn't be sluggish. It shouldn't be slackened. And also, when this observing mind is focusing on to the object in a hot manner, or in an alert manner, or in an active manner, or in an eager manner, this atapi, which should be hot while it is to observe, then this also needs other supporting factor too. This supporting factor in vipassana too, we should have jhana. That is, jhana is we have one-pointedness of mind. This one-pointedness of mind to focus on the object is, it is walk from a mental property called vitakka. Vitakka is the application of our mind onto the object. This application of our mind onto the object, it should rush into with force, with one-pointedness. If these qualities are lacking, then we are not walking out properly in this observation walk. So to the object, if we are focusing with our noting mind, it should be hot while the object occurs. There must be the right aim, and it needs the supporting factor or the supporting force as an effort. If we are able to note in that manner, then we are covering or really sticking to the object properly. That is termed as satima. That is, we are noting properly and covering up or observing on it properly. So, as Syara says that, as it is shown in the commentary, that if one should explain about sati, connected with the sati or mindfulness, also equivalently considered should be the samadhi, that is the concentration. So if there is mindfulness and concentration in unique manner, if they walk, then they are in nupassana. They are attentively and precisely noting on it. So in that way, you will come to see the stiffness, tension, etc. as we follow in the rise and fall of our abdomen. So that's why that is called as samajana. So with that, that is the knowledge we come to attain through proper practice. So that all these comes under nupassana. အဲ့ဒါလိုထပ်ကတည်းလဲလိုအပ်တဲ့ပွားစီတိုက်တဲ့မြားစီတိုက်တဲ့တရားတွေကိုပွားအောင်ပြုလုပ်နေတာအဲ့ဒါဘာဝနာဗလခေါ်တာပါပဲသူအဲ့ဒီဘာဝနာဗလကြီးအကောင်းဆောင်ရနေရတာပါပဲအဲ့တော့အဲ့ဒီလိုဆောင်ရရမှာကမ္မထမ်းဆရာများတင်ပြတဲ့အခါမှာရိုးရိုးလေးတင်ပြဖို့လိုပါတယ်ရိုးရိုးလေးတင်ပြဖို့မှာပထမအာယုံပေါ်ခဲ့စိတ်အားဆိုင်ကတ်လိုက်မလိုက်ပြီးတော့ယောဂီရဲ့တာဝန်ကတော့ပေါ်တိုင်းအာယုံကိုခုနပြောတဲ့နည်းတိုင်းစိတ်သားခဲ့စိတ်အားဆိုင်ပြီးတော့ကတ်လိုက်ရမှာခွာပြီးတော့မလိုက်ရဘူးဖောက်မှုပေါ်ခဲ့စိတ်အားဆိုင်ကတ်လိုက်မလိုက်ပြောရမယ်ပိတ်မှုပေါ်ခဲ့မှာစိတ်အားဆိုင်ပြီးတော့စိတ်သားခဲ့ကတ်လိုက်မလိုက်ပြောရမယ်ဒါပထမဆုံးတင်ပြဖို့ပဲအခြားကိုယ်တွေကပေါ်လာတဲ့အာယုံကိုစိတ်သားခဲ့စိတ်အားဆိုင်ပြီးတော့ကတ်လိုက်မလိုက်ပြောရမယ်တင်ရလျှောက်တဲ့အခါမှာလည်းခြေောက်စိတ်ကပြီးတော့ကြွားတိုင်းလှမ်းတိုင်းချတိုင်းစိတ်သားကရှေ့ရဆက်ပြီးတော့ကတ်လိုက်တယ်မလိုက်ဘူးလားဆိုတာပထမဆုံးအလုတ်ကိုပြောရမယ်ဒါတိတ်အရေးကြီးပါတယ်အဲ့ဒါကိုပဲဘုန်းကြီးကမှသုံးဖို့လုပ်ထားပါတယ်အာယုံပေါ်ပဲစိတ်အားဆိုင်ကတ်လိုက်မလိုက်ပြောတယ်အာယုံဆိုတာရှုခွင့်အာယုံပါပဲဖောက်မှုပေါ်ပဲစိတ်အားဆိုင်ကတ်လိုက်မလိုက်ပြောပိတ်မှုပေါ်ပဲစိတ်အားဆိုင်ကတ်လိုက်မလိုက်ပြောဗရဏအာယုံကိုအဓိကထားပြီးတော့ပြောဖို့ပါဒါတိတ်အရေးကြီးပါတယ်ပြောတော့
this is a kind of Dhamma practice one needed to build in, or one needed to flourish or multiply in our mind, or to grow in our mind. If there is a growth of this mental development, then we are having Bhavana Bala. That is the strength from our mental cultivation. So to attain this Bhavana Bala, or the mental strength, whenever we go to our teachers in interview, we need to report in a simple manner. How simple it should be. Then to any object, if we are able to do so, you just have to say so that you can note it. What you know, you just have to say what you have known. So that's why there are only the three parts. When there's rising, whether you are noting attentively, that is the second part. If you are noting attentively to the rising phenomenon, say or report what you know or what you perceive or experience. When there is falling, attentively are you able to note? If you are able to note so, report what you experience or what you observe. That's why Sayadaw explained that whatever the other object do, when we report about the sensation from our body or whatsoever, whether from our noting mind, if we can note it closely, then we have to say so. If not, we have to note it, we have to report it with in a humble way. Likewise, we have to report to our walking meditation how we step and what we know we have to report. That's why Sayadaw says that whenever there is a present occurrence, are you able to focus your mind onto the present occurrence? If you are able to focus your mind onto the present occurrence, just say so or report as you observe. So this is the meaning of what Sayadaw says just now. So in the reporting, to report first is the prime object. That is the rising and falling of your abdomen. ဒါကတော့အလုတ်သဘောပါပဲအလုတ်လုတ်တလားမလုတ်ဘူးလားဆိုတော့ယောဂီကမ္ဘာထဆရာကမေးတာပါပဲနောက်သိစမြဲခိုင်သိမိပိုင်မှတ်နိုင်မနိုင်ပြောတယ်သိသိဆက်ဆက်ဆွေဆွေမြဲမြဲပေါ့ထိထိမိမိမှတ်နိုင်လားမနိုင်ဘူးလားဆိုတော့လေခေါင်းပေါ်တဲ့ခိုက်တာမှာအစာကတောက်လျှောက်ဆုံးနေသည်သိသိဆက်ဆက်မိမိရရမှတ်နိုင်လားမှတ်နိုင်လားဘယ်ခုပေါ်တဲ့ခိုက်တာမှာလည်းအစာကတောက်လျှောက်ဆုံးနေသည်သိဆက်ဆက်မိမိရရထိထိမိမှတ်နိုင်လားမှတ်နိုင်ဘူးလားဆိုတာဒီလိုမေးလိုက်။တရားကြောက်တဲ့အခါလဲထိုးနေတကောက်နေတာ။ဒါကအလုတ်ရဲ့စွမ်းရည်ကိုမေးတာပါတော့။အဲ့ဒါလည်းပဲယောဂီရဖြေနိုင်ရမယ်။ So the facts explained just now that are all involved in the practical walk. So the second part is, are we able to note precisely, concurrently, and are we able to adhere or stick to the object? Are we able to do so or not? We have to report. For example, like if we are following the rising of our abdomen, we should say, I am able to follow the rising phenomenon from beginning to end and so and so. Likewise to the falling phenomenon too, I am able to follow the beginning to the end of the falling phenomenon and so and so. That means you are explaining or you are reporting the power of the walk, what you have done in the practice. So in that way, when a question is set to the yogi, you have to answer in that manner. တတိယဆင်ကတော့ယောဂီကမှတ်နိုင်ပါတယ်ပြောလိမ့်မယ်သူစွန့်ရည်တတ်တယ်စိတ်ဆက်ဆက်မိမိရမှတ်နိုင်ပါတယ်ဘာလို့အစာကတောက်လျှောက်ဆုံးနေဒီထိထိမိမိမှတ်နိုင်ပါတယ်ပိတ်မှုကိုလည်းပဲအစာကတောက်လျှောက်ဆုံးနေဒီထိထိမိမှတ်နိုင်ပါတယ်ဒီလိုပြီးကောင်းပြလိမ့်မယ်မှတ်နိုင်တယ်ဆိုရင်သူသိပညာပြောတခုတော့သိသွားပြီဒီမှတ်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနကပါဇက်ထဲရောက်လာတဲ့အစာအစာဟောကားလိုက်လို့ရှိရင်ဒါအရသာတော့တခုတော့ထွက်မှာပါပဲနော်
စိတ်ဆက်ဆက်တတိထားဝါလိုက်တယ်ဆိုရတာတစ်ခုတော့သိသွားပြီအဲ့ဒါပြောနိုင်ရမယ်အဲ့ဒါပြောနိုင်တယ်လို့ထို့အတူပဲစိတ်ဆက်ဆက်မှတ်နိုင်တယ်ဆိုရင်သိတာပြောနားပဲမှတ်နိုင်ပါကတိတယ်မြလုံးဝမှအောင်ပြောတယ်အဲ့ဒါမှအောင်ပြောပါတဲ့အမြင်ကိုပြောရမှာနော်ဟိုထင်တာကိုတော့တင်မပြရဘူးထင်ရကိုကြံပြောတာကညာမဟုတ်ပါဘူးသူကတော့သဘောလည်းမသိကြပါဘူးစိတ်ဆက်ဆက်ကြည့်လို့ရှုလို့မြင်တဲ့ခါကမှဒါမှဉာဏ်ပါပါတယ်ကိုယ်ပိုင်ဉာဏ်ပါပါတယ်ဒါမှသဘောလည်းသိကြပါတယ်သူကတော့အဲ့ဒါသိရေးကြည့်ပါတယ်ဒါမှဘုန်းကြီးတို့ကတော့ယောဂီတယောက်သိကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်သူကအမြင်ကိုပြောတာလားအထင်ကိုပြောတာလားဆိုတာပြောတာနဲ့ပဲနားလည်ပါတယ်ဘုန်းကြီးတို့ကတော့ဒါပါပဲဒီတော့ကမ္ဘာထဆရာကိုလည်းပဲကုညီတဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေဒီတို့ဟာဒီဖောက်ဖွေဖို့ကိုကပ်ပြီးတော့လိုက်ဖို့နဲ့ထိထိမီမီဆွဲဆွဲနဲ့ရှုမှတ်နိုင်ဖို့ရှုမှတ်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုသိတာကိုမြင်တာကိုပေါ့လေရှင်းရှင်းလေးတင်ပြနိုင်ဖို့အသိအရေးကြီးပါတယ်အမြင်သာတင်ပြရမှာအထင်မတင်ပြရဘူးအထင်ကညာမဟုတ်ပါဘူးသိထိပုံနဲ့ထင်ဒီလိုစိတ်ကူးတွေလျှောက်ပြောတာအဲ့ဒါလေးသိထိပုံနဲ့အဲ့ဒါကြီးတော့ဘုန်းကြီးတို့အချိန်မပြည့်နိုင်ဘူးတခြားယောဂီတွေလည်းမရပါသေးဘူးThe yogi will report to the teacher that I am able to note. If you are able to note, you have to note it carefully and thoroughly onto the object from beginning to the end of the process. If you report it in that manner, I am able to do so, and you are able to observe from the beginning to end of the object means because you really did observe. So at least one or two nature of the phenomenon you will come to understand. So this is somewhat like in the given example of knowing the taste. If you are chewing thoroughly, then you know the different tastes of the food. So likewise, if you are able to observe or note the present object properly and attentively, you are able to report what you observe. So whatever you are able to note, you have to say correctly to the teacher. Then to this report means Sierra stressed very much, you must say what you really seen or what you really perceive from your mind. It shouldn't be what you think. So if you are noting precisely and thoroughly onto the object, you will be seeing. Whatever you have seen with your direct mind, then you have to say so. That is the direct knowledge through your own practice. So that's why in the reporting, whenever we report to our teacher, we have to report about the experience on rising and falling, that as I note closely and carefully on the process of rising and falling, what I have observed, that is really seen, is very, very important. But what you think you have seen is not the true picture. So that's why Sierra stressed that what you think you have seen is not the truism. It is you think you are seeing. So Sierra cannot give time to the yogis who think and what they report what they think. But Sierra has to give time to the yogis only what they have really seen, the true nature of the object. So considering to save time for the teacher as well to the fellow yogis, you have to report what you have seen vividly. Self-research, ko tudidna vida. Mi kurema bari chide travali. Chuma pune. Teke asi tabawa tiyari ko thoyu la ba. Ni jiတွေကနှစ်ပေါင်းများစွာကမြုပ်နေတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုတူးဖော်တဲ့အခါမှာ
တွေ့ရှိချက်ကိုရိုးရိုးစကားလုံးလေးနဲ့ပဲသင်ကြတယ်မတွေ့တာတင်ပြလို့သုတေသနမဟုတ်ဘူးမတွေ့တာအင်းနဲ့တင်ပြလို့သုတေသနမဟုတ်ဘူးတွေ့တာကိုတင်ပြမှသုတေသနဖြစ်တယ်ယောဂီရတဲ့ဒီတိုင်းပဲလက်ငင်းပေါ်တဲ့အာယုံကိုစိုက်ပြီးတော့မှတ်တယ်စိတ်စိတ်ဆက်ဆက်မှတ်တယ်တခုတော့မြင်မှာပဲဥမာပေါင်းတာမှတ်တယ်လို့ဆိုလို့ရှိရင်ပိန်တာမှတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဗာမြင်သွားတယ်ဝမ်းပိုက်ကိုမြင်သွားတာလားကိုမြင်တာပြောပဲထောင်းနဲ့ပိန်နဲ့အချင်းရတော့တာမြင်တာလားကိုမြင်တာပြောပဲသို့မဟုတ်တောင်းသွားသလားတင်းသွားသလားလှုပ်သွားသလားကိုမြင်တာပြောပဲမမြင်တဲ့ဟာတော့အချင်းနဲ့မတင်ပြဘူးခုနသုတေသနာအမြကြီးတွေကတူဖို့တဲ့ပစ္စည်းတွေသဘောတွေကကိုမြင်တဲ့သာတင်ပြရတာတူဖို့လို့ရက်ချင်တဲ့သာတင်ပြရတာအချင်းနဲ့တင်ပြလို့မရပါဘူးဒီမှာသူတင်ပြတဲ့ခါမှာတန်စာရှင်းနေဖို့မလိုဘူးစကားကိုကျေလို့ပြောချလိုက်ဒါပဲဆိုတာတော့ပြောချလိုက်ဒါမှသုတေသနာဖြစ်တာတဘာဝလေးကြားတယ်လက်တွေလက်ခံတယ်အဲ့လိုတင်ပြဖို့လိုပါတယ် Sarah explained that this Satipatthana Dhamma practice is considered as a self-research. This self-research means you are trying to find all the truth that really exists in you. So it is like people who are trying to dig underneath the earth what they would find. When they unearth, then they will find some of the things. So whatever they found, they have to report to the concerned people. Only then, if they say so, they are doing the real research. But if they are saying what they didn't found under the earth, then that is not the real research. So likewise, as we are trying to research into ourselves, we needed to research or observe it properly and attentively. So that's why when we report about, for example, on the rising and falling of our abdomen, in the case of rising, whatever you see, you just report in a simplest manner. That is, I see the form of the abdomen heaving up and down, or I see the manner, or I see the tension, stiffness, etc. Whatever you experience, you just have to say so. So in the interview or reporting to the teacher, we should use only the simple terms and say what we experience. So only in that manner if we report, then it is natural and it is practical. ဒီရဲ့၆တဲ့ကလည်းဒုနီကောင်အချောက်စိတ်ကြပြီးတော့ကြွလန်းချမှတ်တဲ့အခါမှာကြွမှုပေါ်ကိုင်းမှာဆရာဆက်ပြီးတော့မှတ်မှစိတ်ဓာတ်ကိုက်မှတ်မှဆွဲမြဲရှုနိုင်မရှုနိုင်တကယ်လို့ရှုနိုင်တယ်ဆိုရင်ဘာသိသွားလဲခြေထောက်ကြည့်ကိုသိသွားတယ်လားကြွတဲ့အမူအရာလောက်သိတာလားသို့မဟုတ်ပေါ့သွားသလားလေးသွားသလားအောက်ကနေတွန်းလိုက်သလိုဖြစ်သလားဆိုတာတခုခုတော့ပြောနိုင်ရမယ်လမ်းမှုပေါ်ကတရားစိတ်ကလိုက်မလဲပြောအဲ့ဒါပဲစိစိဆက်ဆက်မှတ်နိုင်ပါသိသွားတယ်လားကြောက်ကိုသိတာလားလှမ်းတဲ့အမူအရာလောက်သိတာလားဘာသဘောသိသွားတယ်လမ်းမှုပေါ်ကမှလည်းတရားစိတ်ပြီးတော့မှတ်ရမယ်စိဆက်ဆက်လည်းရှိမှတ်ရမယ်ရှိမှတ်နိုင်တယ်ဆိုရင်ဘာသိသွားလဲချလိုက်တဲ့ကြောက်သိတာလားကြောက်ပုံကြီးကိုသိတာလားချလိုက်တဲ့အမူအရာလောက်သိတာလားသို့မဟုတ်လေးသွားသလားပိသွားသလားတောက်သွားသလားတင်းသွားသလားပူသွားသလားတခုတော့ပြောနေရမယ်ဟုတ်ပါမယ်ကြည့်ပြီးတော့မမြင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့မပြောနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါသဘာဝမကျဘူးဒါအကြည့်နေရာမကျဘူးဆိုတာပေါ့ဒီစိတ်ဆက်ဆက်မရှိဘူးဆိုတာဒါယောဂီကကိုယ့်ကိုဖော်ပြရရောက်ပါတယ်နော်ကြည့်နေရမယ်နော်စိတ်ဆက်ဆက်ကြည့်လို့ရှိပြီးတတ်မြင်လာမယ်နော်အထင်မဟုတ်တော့အမြင်ဖြစ်လာတာပဲအထင်တော့မတင်ပြနဲ့ထင်တာတော့မရဘူးတင်ပြလို့မရဘူးမတေကြတဲ့ဟာလည်းမတင်ပြနဲ့တေကြတဲ့ဟာကတင်ပြဟာပဲ So likewise, when we go for reporting on the manner of walking meditation, we have to report that I am able to note precisely in the walking meditation, stepping, forwarding and dropping down, and I am able to focus attentively on the foot movement.
then you have to report whatever you experience or whatever you observe. For example, in the lifting, you have to say it as, I have seen the form of the foot just moving up, or just say the manner of the moving, or the lightness or the heaviness, or whether it is pushed upward or so. Whatever you experience, you have to say so. So likewise, when you are forwarding or pushing forward of your foot, you just have to say what you experience, whether the form or the manner or whatever you experience, you have to say. Likewise, when you are stepping down your foot too, as you observe attentively, you will be seeing the form, or maybe the manner, or maybe the pressing on it, or hot, or stiffness, or heaviness, or whatsoever you see, you have to say so. So when a yogi reports that I can observe properly, means if you observe properly, you will be seeing something, or you will be perceiving something from the object you are noting. But if that noting is not attentive and not thorough, then you cannot see properly. So whenever a yogi goes for reporting, one should say whatever one has perceived or seen or experienced, but one shouldn't report what he or she thought so and so. So only when the sure experience or sure observation, what you know, you just have to report so. So that's the to do the atobiro, the gate will tinjara homo sura, yogi toilet and the teeth, than toilet and error. Salon diva the Kutajaria. Yogi ha. The look at level, yo-yo speaking and near level, yo-yo speaking in that. Yo-yo speaking in a hago, where yo-yo take a lonely body. Think that up with the age. A time of Bavan, a cream of Bavan, and immediately think that up with the age. Whenever a yogi reports to the teacher, as soon as what they have said to the teacher, then the Kammatthānacārya or the teacher, from the saying, understood what they are saying, whether they can walk out or not. So in this practice, the walk of the meditation is very simple and clear. So simple that if you are able to do so or observe, then your awareness on these object or the nature too are clear. So that's why we have to report in a simple manner what we have seen or what we have observed. No need to add other additional. Another who Mamma Nanga Chitanya Maya people for Jordan. Tainaka found people in the eye. Here's how they come out to a lunch in the eye. The main object of capital Malay name, Suzu say Mamma Nanga, so ye say at the one here. Say the near Yavi. Sekura, Seku to cook people, sit in the Yavi. Don't go there. Yara and a kite said, Tuna can aside what is cool people. Pima, I was doing fun and Musulman, but Killa, the edited. The Kusina January Chiladala, Makanamu, Chiladala, sitting very kitchen at you. Mapone, people, Jojava, and I let you do it. Jara explained, if you cannot note, then report what you experience. That is, you cannot note means you cannot note on the primary object the rising, falling in the sitting, as well to the foot movements in the walking. So if you cannot follow and observe, that means your mind is not on the object, it slips off. Why it slips off? There must be a cause. That slip off means because you are carried away
with your imagination or thought, or because there is itchiness or some other sensation, then you cannot note. So why you cannot note to the prime object, you have to say so. So if your mind is carried away with the imagination or speculation or whatever, then you have to say, or because you are observing any kind of sensation, how you observe, you have to say so. That's why in a summarization, we observe or note it, we know or we perceive it, and what we know, we have to say so. So you have to follow the secret of it. That's what I say, like Matala Papula. My put the sea about it. Stand on the set from the 20. Mammy, I own the Lulu Piayola, a Johnny. Yara Lady Pola Lucy, Mother Kama, the Yara about it. 2 ရလာလားတန့်နေလားနည်းနည်းပြေရော့အားသေးသွားလားအရှင်းပြောက်သွားလားဒါတင်ပြနေရမယ်မခံစားမှုမှတ်လို့မှဘာမှမတင်ပြနိုင်ဘူးဆိုလို့ဒီအချင်းချင်းတင်ပြနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီယောဂီဟာအနုပဒနာစေစကားရပါလိမ့်ထက်ခါတလဲလဲရှင်းတော့တဲ့ဆရာဆိုင်ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားပြီးတော့မမှတ်ဘူးဆိုတော့ပေါ်ပြပါတယ်ပေါ်တာကိုမှတ်လို့ဆိုကြပါစို့ရတာလေးတွေမှတ်တဲ့အခါကျိုးယောဂီပြောကောင်းပါတယ်ရတာလေးမှတ်တဲ့တူတူရလာတယ်ဗျတခါလေးရတာလေးကအားနေတော့တယ်ဗျနောက်ပြောက်သွားတယ်ဗျအစကြီးပေါ့တေးသေးချာမှတ်တဲ့ယောဂီဆိုလို့ရှိရင်ဒါကောင်းနားလေတာပဲတော့သူတေသနာဆိုတာပေါ်တဲ့ဟာကိုလေ့လာတာသူပါတဲ့ဘယ်လိုလဲဆိုတာမသိအောင်လို့လေ့လာတာပဲလေ့လာချက်ကတိဆက်ဆက်လေ့လာချက်ကကောင်းနေတော့အတွေ့ကလည်းရှင်းတယ်အတွေ့ရှင်းတော့မိမိရဲ့တွေ့ကြုံချက်ကိုတည်ပြတဲ့ခါမှာလည်းသိရှင်းတယ်တော်တော်ကြီးကလည်းသိကျင်တဲ့ယောဂီဒါလက်တွေ့ဆန်တဲ့ယောဂီပဲဆိုတာပေါ့လေသိကျင်တဲ့တော့အခြေနဲ့တင်ပြတဲ့ယောဂီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါသိပြီးတော့သိဝင်ကြတော့အဲ့လိုဖြစ်တယ် If you are able to note on the rising and falling, and while noting so, if your mind slips off, then you must be able to note if you did really observe on the mind behavior. So if you are following to the mind behavior, what happened? You must be able to see so. Or are you carried away with this flow of mind behavior, long or short, or with a short noting of mind behavior, spontaneously my mind goes back to rising and falling, or so. If you are really able to note, then you will be able to see what you observe. For example, if you are noting on the itchiness, if you are really observing, you will be knowing this itchiness intensity is increasing or decreasing or sustained or whatever. If you are noting in that way or observing in that way, then you are walking out as in nupassana. That is repeatedly observing, attentively noting. But if you are not knowing anything of the nature of the object, then you are opposite to anupassana. That is, you are not repeatedly noting or attentively observing to the object. So Sarah explained there are some yogis who are able to report precisely and clearly to the experience on the object. As I am noting on the itchiness, this itchiness intensity increasing as I note, or it disappear instantly and so forth, they will be reporting very clear cut. So that's why if that is the case, then Sarah says this is the walk of the real research. If it is not, then you are not closely looking into the object. So whatever the object nature may be, as soon as it crop up or as soon as it arrives, if you note it, you observe it closely and carefully, you will be knowing the nature or observing the nature. What you experience, you have to report to the teacher.
So if you are reporting in a clear-cut manner of what you observe, the Kammatthana or the teacher is very satisfied and happy. But if you report about what you think what you think of that object is or are, then the teacher is unhappy and he lost interest. ဒီကိစ္စမှာတဘာဝသိနိုင်ပြီဆိုတဲ့ဆောင်ပုဂ္ဂိုလ်လေးစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့မခံတာမှုကြားတာရှိကြိုက်တာရှိမှတဲ့ခါမှာတိုးလာတယ်ဗျတိုးတာလည်းမခံနိုင်ဖြစ်လာတယ်ဗျစိတ်တွေလှုပ်ရှားလာတယ်ဗျဒီလိုလုံးကလည်းပူလာတယ်ဗျဉာဏ်ရဆိုချွေးကြလာတယ်ဗျကျွေ့ကျင်တယ်ဗျပြင်းကျင်တယ်ဗျပြောင်းကျင်တယ်ဗျဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလေးလိုက်မှတ်တယ်ဗျမလွတ်ရဘူးဗျနောက်ဆုံးမတတ်နိုင်တဲ့အခါကျတော့ပြင်းနေတဲ့စိတ်ကလေးရှုမှတ်ပြီးတော့ပြင်းလိုက်တယ်ဗျပြင်းတဲ့ခါမှလည်းပဲရုပ်တရက်မပြင်းပဲနဲ့အမှတ်ကလေးနဲ့ပြင်းတယ်ဗျဆိုတာတောက်လျှောက်ကြည့်တခါတည်းမခံစားမှုကိုမှတ်လို့သမာဓိဉာဏ်မင်းကျက်လို့မခံနိုင်တဲ့အခါမျိုးမှာသူ့ရဲ့နောက်ဆွေမှာကိုယ်ရဲ့ကဖြစ်သမျှဟာတောက်လျှောက်မှတ်တိပုံလေးကိုပြောသွားတယ်ဗျတိတ်ကျင်လာပဲဆိုရောဒါဒီယောဂီကတော့သိပြီးဆက်ဆက်မှတ်ပြီးရိုးဒီလုပ်ပြီးဆိုတာပေါ့လေတိတ်ကျင်တဲ့ဒီယောဂီတော့မကြခင်ပဲတရားနေရကြတော့ပါပဲဆိုတာကျူပြီးတော့တုံထမ်းဆရာကြီးတက်ထားပါတယ် If a yogi is noting to the present occurrence, for example, if that yogi is noting attentively, for example, to the unbearable sensations like pain or itchiness, then they report vividly in a clear-cut manner. As I note this unbearable pain, the more I note the intensity of the pain is increasing. I just wanted to give up. My mind behaves so and so. And I have this kind of intention that I like to surrender, or even I sweat from the armpit and I couldn't contemplate on the pain, but I try and endure as much as possible and so forth. In a series of an experience, whatever the yogis have known on that phenomenon, the yogi will be reporting in a clear-cut manner. If a yogi is reporting in a clear-cut manner, then the teacher comes to know or come to understand this yogi is noting attentively with due respect in this Dhamma practice, and this yogi too will fit in the line of this Dhamma practice very soon. So in that way, the master or the teacher come to understand about that yogi beforehand. ဖြစ်ခဲ့ရှိမှတဘာဝမြည်ဆိုတဲ့ဆောင်ပုဂ္ဂိုလ်အများအားသိနာလည်းပြီးတော့ဆွေးနွေးသတ်မှတ်ထားပြီးတော့စက္ကန့်နဲ့မလားအောင်းပြီးဝါစစိတ်တိုင်းအာရုံလေးတဲလိုက်ပြီးတော့ဘယ်လိုတတ်မှတ်နေကြပါ့။တော့ရဆင်ရအရာကိုဒီနေ့လုံးပါလို့သက်နိုင်တဲ့အလုံးရှိဖို့ပြီးတော့ဘယ်လိုတတ်မှတ်နေကြပါ့။လုံးဝအိတ်ကြီးခြားထားပြီးတော့ကျန်တဲ့အချိန်တွေမှာတော့တတိအများကအနေထားရှိရမယ်ဆိုတော့လည်းနားလည်နေကြပါသေး။တရားထုတ်တယ်ဆိုတာခြေစမ်းရှင်းနေတာရောက်နေတဲ့ရှေ့ရာဇဝန်တန်းနေတယ်မှတ်တမဲ့နေလို့ရှိရင်တော့ဒါယန္တိရဲ့လက်ချက်မိတာပဲအခုကိလေသာခြေတန်းရှင်းနေတာရောက်နေပါတယ်ခင်ဗျလစ်လို့ရှိရင်အဲလုံးဝအိတ်ကြော်ကြီးဆက်လိုက်လို့လုံးလို့ရှိရင်အမြင့်မပြေးပါနဲ့ဒါကအတိအတိုင်းအပြည့်ထားလို့ဆက်ရမှာဒီနားလည်းဒီစကားအဖြစ်ရတာဒီလိုပဲသိနေတယ်ဒီလိုကြာဒီမှာဒီမှာလည်း So as you are noting precisely onto the present occurrences or the nature, we should note it without fear to each and every second. Not only that, we should note on the four postures, and we must be able to control our indriya or the faculties, so that whenever we do walking, standing, etc., we must be able to note it continuously. Except from our sleeping hours, our duty as an intensive meditator is to note constantly and continuously. So that's why Sarah explained that the yogis in this meditation hall are like the commandos who are fighting against the enemy from front. So if they have any absence of mind,
surely they will be attacked by the enemy. So likewise to the yogis too, if we fail to note for the moment, we will be attacked by the kilesa or the defilement at that moment. So now, as Jaro have come to the end of the teaching, Jaro says that may you all be able to practice diligently and properly, so that not to succumb to the enemies of defilement.